Le 4/11/1918. Ma très chère Mathilde, je sais que tu n'as peut-être pas encore l'âge de lire cette lettre que je t'écris, mais je veux que tu gardes de ton grand-père un souvenir qui ne pourra s'évanouir. Je ne sais combien de temps s'est écoulé entre le jour où j'ai écrit cette lettre et le jour où tu la lis. Je ne sais comment tu es aujourd'hui, ou plutôt demain pour moi, mais je me souviens encore de la dernière fois que je t'ai vu, il y a 3 ans. Tu ne mesurais pas plus de 60 centimètres. Tes cheveux bruns, qui commençaient à être longs, te gênaient dans tes escapades à 4 pattes. Ta mère ne voulait absolument pas te les couper. Elle te trouvait si belle. Tu étais si belle. Tes yeux pétillaient de bonheur. Tu souriais. Malheureusement, je ne pourrai jamais revoir ton visage. Les journaux disent que la guerre finira bientôt, et elle aura raison de moi avant que les Français n'aient raison des Allemands. Ici, la vie est dure. À force des bombardements incessants, du sifflement des obus, je suis presque sourd. Il fait froid. Nous vivons dans un monde de boue, dans un monde qui ne fait pas plus d'1,20 m de large, dans un monde où la mort est omniprésente, dans un monde de peur. La nuit, nous ne dormons pas. Le jour, nous ne nous reposons pas. Les gaz que les ennemis nous envoient pour nous tuer, l'absinthe qu'ils nous font boire, la peur qui nous habite, nous rend malades, nous fait tourner la tête. J'ai vu mes amis se faire tuer sous mes yeux, mes collègues se faire fusiller pour avoir refusé d'obéir, des hommes se tuer ou se mutiler pour ne pas avoir à sortir des tranchées. J'ai vécu ainsi 3 ans. 3 ans de peur de ne jamais vous revoir, et mon seul réconfort fut de penser à toi. Mais aujourd'hui je sais que je ne reviendrai pas, et je t'écris cette lettre à toi, ma petite fille adorée, pour que tu te souviennes de moi. Je ne suis pas un héros de la guerre, de la France, je n'ai pas gagné la guerre, j'ai même perdu celle qui me tenait le plus à cœur, celle qui consistait à vous protéger, vous, que j'aime, toi, ton frère, ta mère et ton père. Mais je veux être le héros de ton cœur, que tu me vois comme l'homme doux qui était à naissance ta chérie, comme il avait pu chérir ta mère, qui t'a aimé et qui t'a protégée comme la plus précieuse, la plus fragile, la plus petite des choses, comme l'homme qui a remplacé ton père quand il est parti à la guerre. Je t'écris cette lettre pour que tu saches à quel point je t'ai aimé et à quel point je t'aimerai toujours et à jamais. Que tu saches à quel point tu m'es cher, que tu saches que quoi qu'il se passe, tu peux compter sur ton grand-père, car je serai toujours là, au fond de ton cœur. Quelle que soit ta question, ton tourment, tourne donc ton visage plein d'azur et de lumière vers les cieux, et je tâcherai de te répondre. Quel que soit ton tracas, tes ennuis, pense à moi, et je tâcherai de t'aider. Le moment est grave, et le temps court. Dans quelques minutes, il sera temps pour moi de rejoindre la mort avec de nombreux autres soldats. Et je vais mourir en paix, puisque je sais que tu vas bien. Sois heureuse, vis ta vie, aime, ris, pleure, mais ne pleure pas pour des gens qui n'en valent pas la peine. Je sais que tu sauras t'entourer de bons amis, qui t'aideront à surmonter les durs moments et à vivre les meilleurs. Surtout sois heureuse, c'est la seule chose que je te demande de m'offrir. C'est la seule chose que je veux voir de là où je serai. Du bonheur sur ton visage et tes yeux qui pétillent, comme quand je t'ai connu. C'est la seule chose que j'exige de toi. Marie-toi quand tu le désireras. Crois en Dieu ou non, mais crois en toi, en ceux qui t'aiment, en ceux qui t'ont aimé, car ils sont toujours de bons conseils, et ils seront toujours là, avec toi. Il est temps pour moi de terminer cette lettre, qui est ma dernière. Embrasse ta mère et ton père, s'il est revenu. Embrasse ton grand frère. Dis-leur d'être heureux, de ne plus penser à la guerre, de ne pas pleurer, car j'ai déjà bien trop pleuré de vous avoir perdu, d'espérer
car c'est l'espoir que j'ai manqué. Dis-leur de mourir vieux et heureux. Je t'aime fort. Je vous aime, Alexandre.